Edryggvi, það er Eurobasket, nú bara, já, það er út á morgun. Hvað hérna, hvernig líst þér á þetta verkefni? Þeir eru bara spenntir. Já. Þess að segja, þetta er bara, við förum út núna bara eftir næsti og maður getur ekki beðið. Já. Og já, Eurobasket, þetta verður ekki mikið stærra og ég get bara ekki beðið eftir að fara út á þessi. Já. Þú hefur þú, já, svona persónulega þengi, já, svona alltaf meira og meira að loða þetta sumar hefur verið ansi stórt í fréttum fyrir Tryggva Hlynarsson. Hvernig dílar þú við þetta, allt þetta undan? Ég eiginlega bara leiði þetta fram til mér. Ég hef, kom að segja, mikilvægur til þessu og þannig að, þú veist, maður tekur eftir þessu, maður sér það og maður finnst alveg gaman og maður er alltaf að heyra eitthvað að fólk bara frá mann. Já. En á samum tíma þá er þetta bara, þetta er bara trufla mann ekki. Nei. Fyrsti leikur á móti Grikklandi núna 31. Hvernig líst þér á möguleika, já, ég meina ykkar sem liðs? Það eru verið svona liðs ekkert unnið í landa, myndi ég segja. Við erum svona, hvað maður að segja, við erum svona surprise. Við getum komið á óvart og við spilum öðru sig og ef lið, ef það gengur illa hjá liðum að díla við okkur og við höfum góðan leik, þá getum við unnið allt. Bara hlakka til? Það er ekki spurning. Gekkja, takk.